Tam płynie pewien statek i ten statek może, fingers crossed, zaprowadzi mnie w bardzo ciekawe miejsce. Mam nadzieję, że kiedyś, czekajcie, tam, Isle of Wight, też zaliczę. Tak, dobrze przeczytaliście, dobrze zobaczyliście miniaturkę. Płyniemy w końcu na Isle of Wight. Jak często mówię do znudzenia, że ten epizod jest wyjątkowy, to ten lekki spoiler, epizody, bo zostajemy tutaj na więcej niż na jedną noc, naprawdę są wyjątkowe. Wyjątkowy epizod, wyjątkowa pogoda, wyjątkowe miejsce. Witajcie na Isle of Wight. Zobaczcie sobie troszkę tej wyspy, a my widzimy się u mnie w hotelu. The windows open wider, black coffee on the stove. There's nowhere left to hide now beneath the yellow moon. The dust is dancing slowly across the wooden floor. A moment high and holy is knocking at my door. Chodźcie. Tak jak w Londynie, czym chata bogata. Zobaczcie, gdzie zostaje. W ogóle zostaje w tym premierze tutaj. I powiem wam, widok specjalnie zasłoniłem. I powiem wam, że jeżeli chodzi o premiery, to mi bardzo się podoba w środku to takie fioletowe światełko, nie? Najważniejsze to jest to, czyli wanna. Klub wygląda tak. Ja po prostu uwielbiam siedzieć w wannach na moich wojażach. Pokoik, tak? To jest w ogóle familijny pokoik. Nawet mamy sofę dla siebie. Jeżeli chodzi o ten widok, który jest tu za mną, to zaraz wyjdę z tego hotelu, przyspieszę to i zobaczycie, gdzie wychodzimy. Dobra, gotowi? To chodźcie. Czuję się, jakbym podsumowywał teraz lokal, ale to dopiero jest początek. Te epizody, tak powiedziałem może już raz, to będą 2 epizody z Isle of Wight. Te epizody będą niesamowite. Tu w ogóle naprzeciwko jest ten Sundown Pier i powiem wam, że jak na angielskie warunki, jeżeli chodzi o pier, w ogóle ta czystość, jak tutaj wygląda to wszystko, to ten naprawdę daje radę. Jest masa tutaj, widzicie, tych zabawek, różnych gier i wiem, że ty, mały łobuzie, mój ukochany chrześniak Franek, tutaj to byś chyba całe dnie spędzał. Także w końcu, młody, przywieź swoje 4 litery tutaj, zabierz babcię ze sobą i ja ci pokażę, jak się bawią chłopaki na Isle of Wight. Dobra, straight to the business. Jest to epizod śniadaniowy i na szczęście znalazłem lokal, piekarnię o nazwie Delicious. I jest jeden malutki problem, jaki mam, jeżeli chodzi o epizod śniadaniowy, bo na jak tutaj w Facebookach linki jakiekolwiek znajdę, tradycyjnie zamieszczę w opisie filmu i w przypiętym komentarzu, tam za bardzo nic śniadaniowego niestety nie widzę. I coś takiego jak w Corby, zobaczcie sobie ten epizod, bo gwarantuję wam, że takiego lokalu, takiej kawiarenki nigdy w życiu nie widzieliście. Lokalizacja studia na podsumowanie też była petarda, ale nic więcej nie mówię. W Delicious Bakery tutaj w Sundown
nie za bardzo widać nic śniadaniowego. To znaczy tak, jest pieczywo, jest ciacho, jest kawa. Nawet jeżeli nie będzie jakichś kanapek, chociaż jakąś kanapkę widziałem na fotce, to i tak sobie poradzę. Nie chcę, żeby były jakiekolwiek zamieszki. Chodzi o brak kącika PL bawi, Ania uczy. Ania będzie nam potrzebna później. Mam nadzieję, że to, co Wam pokażę przez te następne 2 epizody, po pierwsze spodoba Wam się na tyle, że dacie lajka i dacie suba, a po drugie zmotywuje Was również do podróży, do ruszenia, tak jak powiedziałem Frankowi, Waszych 4 liter. No to co? Widzieliśmy mój hotelik, jest tutaj. Delicious Bakery tak naprawdę jest bardzo blisko od tej lokalizacji. Jedyny problem będę miał z parkingiem. Mam naprzeciwko hotelu zaparkowane, ale tam akurat teraz mam dobrze, bo jest nocna taryfa, czyli do 10 rano mam luzy. Później trzeba będzie kombinować, ale będziemy się później martwić. Widzieliście hotel, w którym zostaję, widzieliście mój pokój, widzieliście wannę, w której za chwilę będę i mój plan wygląda następująco. Idę do hotelu, zostawiam te wszystkie klamoty kamerowe, idę sobie coś zjeść, wypiję jakieś 1, może 2 cheeky piwka i wanna, pochilluję, włączam sobie film, idę lulać, rano wstaję i z Wami się witam. Dobranoc. Dzień dobry, piękni ludzie. Dzisiaj jest taka sytuacja pogodowa sundown. Tam chmurki są, ale na nasze studio, bo to będzie najważniejsze, nie będzie padało. Także zrobimy tak. Ustawiam kamerkę przy kąciku PL bawi, Ania uczy. Jak Ania Wam powie coś ciekawego na temat w ogóle sundown, to będziemy szli i sprawdzałem Google Mapy. Nawet ktoś taki jak ja nie zawalę tego. Także idealny moment na kącik PL bawi, Ania uczy. Aniu, powiedz nam coś ciekawego na temat miasteczka Sundown. Sundown na wyspie White to niezwykłe miejsce, w którym brytyjska historia kurortowa łączy się z fascynującym światem prehistorycznych gigantów. Choć dziś miasto kojarzy się głównie z szerokimi, piaszczystymi plażami w osłoniętej zatoce i tradycyjnym, tętniącym życiem molo, pod jego powierzchnią kryje się prawdziwy skarbiec paleontologiczny. Cała wyspa White jest uznawana za jedno z najważniejszych miejsc w Europie pod względem odkryć dinozaurów, a klify otaczające Sundown regularnie odsłaniają skamieniałości sprzed milionów lat, co sprawia, że po każdym większym sztormie można tu dosłownie potknąć się o historię Ziemi. To zjawiskowe położenie i łagodny, niemal śródziemnomorski mikroklimat od wieków przyciągały tu wyjątkowe osobistości. W XIX wieku Sundown stało się modnym azylem dla artystów i myślicieli, a swoją letnią rezydencję miał tu m.in. Lewis Carroll, autor Alicji w Krainie Czarów, który właśnie na tutejszych plażach szukał inspiracji do swoich surrealistycznych opowieści. Miasto odegrało również kluczową, choć ściśle tajną rolę podczas II wojny światowej. To właśnie z Sundown poprowadzono rurociąg pod dnem kanału La Manche w ramach operacji Pluto, która dostarczała paliwo wojskom alianckim walczącym we Francji po lądowaniu w Normandii. Dziś te wszystkie warstwy historii tworzą unikalny klimat miasteczka, gdzie urok epoki wiktoriańskiej przeplata się z dziką przyrodą i technicznym geniuszem minionego stulecia. Hej, jestem już na miejscu i powiem Wam, że nawet się nie spodziewałem, że jest tak blisko. Ten lokal jest tutaj. Co, dzisiaj wiecznie, ale jest tutaj mega klimat. Dobra, nie przedłużamy, to jest epizod śniadaniowy, jestem niesamowicie głodny i lekko zestresowany. Nie wiem, jak to będzie wyglądało, co zjem, ale jak będą ciacha, jak będzie pieczywo, będzie kawa, będzie dobrze. Delicious, Sundown, Isle of Wight, PL-owska armia. Patrzcie, gdzie ja was w ogóle zabieram, nie? Cyk, cyk, idziemy. Śniadanie jest, kawa jest i zaraz ciacho też będzie, ale zanim to wszystko Wam dokładnie pokażę, to tradycja musi być podtrzymana. Za Ciebie, Justyno,
Justyna i Piotr to są tutaj big bossy, małżeństwo. Za ciebie Estero. Estera, przymiła koleżanka, w ogóle bardzo długo tutaj stałem z koleżankami i rozmawiałem, śmialiśmy się. W ogóle poznaliśmy się trochę, historia w ogóle, jak tutaj przyjeżdżacie, czemu w ogóle ktoś tutaj przyjeżdża do Isle of Wight. Niesamowite osoby. Za Justynę, za Piotra, za Esterę i za ciebie Łukaszu. Łukasz piecze te wszystkie cuda niewidy, które widzicie. Za Sundown, za Isle of Wight, za rodaków mieszkających tutaj, bo w ogóle dowiedziałem się, że paru z was tutaj mieszka. Za rodaków w UK i wiadomka za was, moi drodzy widzowie, wasze zdrówko. A zdrówko wypiłem cappuccino, która wygląda tak i wiem, ogólnie cappuccino nie biorę americano, tylko americano biorę do deseru, a dzisiaj jest fenomenalny dzień, w ogóle patrzcie na pogodę i ta pogoda, tak, powtarzam się po raz enty, przyda nam się na studio, bo lokalizacja tego studia będzie niesamowita. Dobra, na czym moje szczęście polegało? No po pierwsze jestem tutaj, po drugie jest super pogoda, po trzecie poznałem świetnych właścicieli i pracowników, ale po trzecie to jest epizod śniadaniowy i ta tutaj kanapa była przed sekundą przygotowana przez Justynę. I w ogóle pokażę wam z bliska, co tutaj jest. Bułeczka, wiadomo ich, pomidorek, masełko, szyna, a taki fajny niuans, jeżeli chodzi, nie wiem czy to się mówi nawet niuans, takie słowo mi naszło, że tutaj w tej lodówce, co widzicie te wędliny, to możecie spytać się Justyny, poprosić ją, że taką albo taką chcecie w waszej bułce. Czas ją spróbować. Patrzcie. Mega. Nie dość, że ta buła jest fenomenalna, ta szyna jest pyszna i te warzywa. No słuchajcie, aha, bo jeszcze to jest sałata. Zobaczcie. Chrupka, no patrzcie na to. No dobra, nic nie słychać. Moi drodzy, odwiedzając Isle of Wight, odwiedzając Sundown i odwiedzając Delicious Bakery. Nie wiem, czy to jest takie pełna nazwa, czy to jest po prostu Delicious Artisan Bakery, coś takiego? Tak czy tak, odwiedzając Delicious i Justyny i Piotrka i nie spróbując tych tutaj ciastek, drożdżówek i innych cudów niewidów, to tak jak jechać do Częstochowy i nie odwiedzić Jasnej Góry. Estera, pozdrawiam. Dlatego deser, który dzisiaj akurat sobie wziąłem i tak użyłem tych słów dzisiaj akurat, bo taki lekki spoiler, jutro też tutaj będę na śniadaniu. Póki co tutaj nie ma deseru, ale uważam, że za raz, dwa, trzy... Co jest? Nie działa ten trik. Raz, dwa, trzy. Ostatni raz. Raz, dwa. Od razu lepiej. Dobra, deser jest tutaj. Zaraz wam dokładnie pokażę, o co chodzi. Justynę i Esterę poznałem jakieś 40 minut temu i powiem wam, że już mieliśmy pierwszą sprzeczkę. A o co chodzi? Ja chciałem sobie zamówić, wiadomka, moi stali widzowie dobrze o tym wiedzą, że tylko i wyłącznie dla mnie istnieje jeden deser brownie i te brownie wygląda tutaj niesamowicie. Jestem przekonany, że smakuje niesamowicie, ale dziewczyny powiedziały, szczególnie ty, Estero, powiedziałaś, że brownie to taka nuda i polecały mi ten raspberry cake. Dobra, czas na te malinowe dzieło. Ale delikatne. So if we're home, not home, but if we're on the way home by about 12, it's not. No dobra, jest dobre. Ale czy tak samo dobre jak brownie? Polemizowałbym dla nowych widzów info. Często mówię, jeżeli chodzi o smaki, to jest to sprawa indywidualna. To, że kolesiowi, czyli mi z ekranu smakuje, to nie znaczy, że wam będzie smakowało i vice versa. Jeżeli chodzi o ceny,
A ceny za to wszystko, co zapłaciłem, to się dowiecie w podsumowaniu. To też jest sprawa indywidualna. To, że dla mnie będzie cena atrakcyjna, a czy taka będzie, to się okaże, bo jeszcze nawet za to nie zapłaciłem, to nie znaczy, że dla Was będzie. Dlatego moją misją na starość jest pokazywanie Wam lokali bez żadnych dram, bez żadnych jakichś bzdur. Co to jest za ciasto malinowe? Bez spróbowania maliny. Mega. Ja mam zawsze problemy, jeżeli chodzi o maliny, ale o tym powiem też w podsumowaniu. Jem sobie to na spokojnie, żegnam się z dziewczynami, na pewno się z nimi zobaczę jutro, a my zobaczymy się za chwilę powiem to chyba 10. raz dzisiaj w niesamowitym studiu. Na razie. Siemanko, witajcie w dzisiejszej lokalizacji studia. W ogóle drobna ciekawostka, nagrałem parę już wstępnych minut bez tego włączonego mikrofonu. I zobaczycie teraz, jak tutaj naprawdę wieje. Nie w takich miejscach byłem i nie takich będę, także proponuję od razu dawać suba i dawać lajka. Na tym kanale nam wiatry i deszcze nie są straszne. Jeżeli chodzi o lokalizację studia, to będąc na Isle of Wight nie mogłem tutaj nie być. The Needles, igiełki, szpilki, jakkolwiek to sobie przetłumaczcie, przepiękny krajobraz. Jest jedna tylko malutka, smutna dla mnie osobiście wiadomość, ale o tym powiem później. Zanim wznowię podsumowanie Delicious Bakery, to chciałbym pozdrowić na szybko Ciebie, Tomku, i Ciebie, Przemku. Dwóch mega pozytywnych rodaków, których poznałem właśnie tutaj na tym spociku. Chłopaki przypłynęli z Francji. Ostatni przerywnik, ale to jest tradycja, czyli nie macie wyjścia, musicie mi wybaczyć. Zanim podsumujemy Delicious Bakery w Sundown, chciałem podziękować Tobie, Justyno. Justyna to jest Big Boss. Chciałem podziękować Tobie, Estero. Estera pomaga, obsługuje Was. Chciałem podziękować Tobie, Łukaszu. Łukasz piecze te cuda, niewidy. I chciałem pozdrowić Ciebie, Piotrze. Piotr i Justyna to jest zakochana w sobie para i Piotr i Justyna to są bossy. Jeżeli chodzi o całą tą piekarnię, to ta piekarnia istnieje od tylko i wyłącznie sierpnia zeszłego roku, ale w Sundown. Byli wcześniej w Shanklin, tam się zamknęli, przenieśli się do Sundown i w ogóle fajne jest to, zaraz w ogóle powiem, jak tam było busy, bo było naprawdę busy, ale fajne jest to, że ludzie z Shanklin, ci starsi klienci, nadal jeżdżą do Sundown do nich. Jeżeli chodzi o lokal, mimo że on jest naprawdę takich sporych rozmiarów, jak na kawiarenkę, bakery, kawiarenka, to on był naprawdę mega busy. Ja byłem tam o 9, o godzinie 9:10 spojrzałem na środek lokalu i żeby Was nie skłamać, nawet policzyłem, tam było 11 osób. I później za jakiś czas wróciłem, bo chciałem coś podrzucić, a chciałem podrzucić moją małą wizytówkę, którą zawsze każdemu właścicielowi daję, i kawiarenka nadal była pełna. Masa ludzi w tym małym miasteczku. W ogóle to jest ważne też, że tutaj nie jest jeszcze high season. Ja tutaj jestem na początku czerwca i naprawdę było dużo ludzi. Ludzie, tak jak powiedziałem, przyjeżdżają do nich Shanklin, ci starzy klienci, a to musi oznaczać tylko jedno, że Delicious jest naprawdę delicious. A czy dla mnie było delicious? Zaraz Wam powiem. Wiecie co, nie przedłużamy tutaj tego, bo naprawdę coraz więcej ludzi schodzi. Ja muszę, no nie muszę, ale chcę, nie jestem jakimś chamem, goburem i egoistą i odchodzę. To jest fajny naprawdę spocik i każdy chce sobie tutaj zdjęcie zrobić. Dlatego wjeżdżamy szybko w ceny, szybko omówię jedzenie, a jeżeli chodzi o werdykt, jeżeli chodzi o apel, to zrobimy to w tamtej drugiej lokalizacji. Wiem, że właśnie ceny wleciały, ale coś najważniejszego mi wyleciało z mojej pustej, starzejącej się makówki. Przede wszystkim Justyna to jest kopalnia wiedzy. Justyna i Piotr, bo taka drobna ciekawostka, ja jestem już po nagrywkach i pojechałem sobie jeszcze raz na deserek, na tymbarka miętowego i na szczęście moje był Piotr tam. Porozmawialiśmy sobie, usiadliśmy sobie, fajnie porozmawialiśmy, super ludzie. Jeżeli chodzi o Piotra i o Justynę, to oni są naprawdę, to jest kopalnia wiedzy na tematy w ogóle dotyczące wyspy. Jeżeli będziecie chcieli sobie przyjechać tutaj jako turyści, bo może lokalni wiedzą co niektóre rzeczy, ale jeżeli chcecie tutaj przyjechać jako turyści, to od razu Wam mówię, już w pierwszy dzień uderzać jak najszybciej do Delicious, do lokalu Piotrka i Justyny i popytać się, może jakieś ciekawostki, może gdzie pojechać czy coś, to nie dość, że zjecie mega tanio, to jeszcze wszystkiego się dowiecie. Dobra, wracajcie na ceny.
Wyjątkowo dzisiaj dzień zacząłem nie od americano, ale od cappuccino. I ta kawa kosztowała 3,20. Świeżo zrobione buły przez Justynę i ta bułka, którą tutaj widzicie, kosztowała 3,80. Ciacho malinowe, które wziąłem, kosztowało 3,80. Za całość w Delicious Bakery zapłaciłem 10,80. Jeżeli chodzi o cenę za jakość tego jedzenia, to no buła, ale ta buła, no to jest ich pieczona buła, to nie żadna lidlowska, świecąca w ciemności bułka, te świeże warzywka pokrojone przy tobie, no jest po prostu coś super. Ceny uważam na takie miejsce turystyczne naprawdę małe, ale Justyna też powiedziała, że bardzo dużo ludzi z mainlandu przypływa i mówi, że te ceny dajcie wyżej, ale Justyna też mi powiedziała, że tutaj ludzie ogólnie nie zarabiają nie wiadomo jak dużo. I oni nie chcą, żeby jakiekolwiek ceny atrakcyjne dla ludzi z mainlandu, fajnie to w ogóle brzmi, żeby odstraszały lokalnych. Dlatego ceny mega na plus, atmosfera mega na plus. Naprawdę sporo tam czasu spędziłem, pośmialiśmy się, porozmawialiśmy. Ja uwielbiam taki klimat. Zanim wydam werdykt, który już wiecie, że to będzie formalność, i zanim pokażę Wam drugą lokalizację tego studia, to powiem Wam, że fajnie i plusik wielki dla Was, Justyna i Piotrze, że macie taki kącik polski. Chodzi o te tutaj artykuły spożywcze, lodóweczka, napoje, przyprawy. Fajne, bo wiecie, my to wiemy. Ja nie wiem w ogóle, czy w Isle of Wight można tutaj kupić, nie wiem, w jakichś marketach polskie produkty, nie? Ale dla niepolskojęzycznej klienteli takie produkty spożywcze, artykuły są naprawdę ciekawe do spróbowania. Przy ciastku z malinami powiedział, że mam jeden problem ogólnie z malinami, ale broń Boże, nie chodzi o nic, jeżeli chodzi o lokal Delicious Justyny i Piotra. Po prostu nie wiem, czy Wy też tak macie, że kupując maliny w sklepie, fajnie to wygląda, a na następny dzień już jest zauważalna pleśń i mnie to strasznie irytuje i niestety ograniczam zakup malin, no chyba, że nie wiem, od razu to wszystko zeżrę. Nie? Dobra, to co zaplanowałem, na szczęście nagrałem. Tu jest ten spocik, ludzie się tutaj zbliżają. W ogóle kolega nawet w barwach włoskich tutaj przyszedł. Jeżeli to oglądasz, a na pewno tego nie oglądasz, to i tak Cię pozdrawiam. Słuchajcie, ja idę do drugiej lokalizacji, albo mam nadzieję, że skorzystam z tego tutaj busa, bo moje stare stawy już są obolałe. Nie, żartuję, ale fajnie będzie tutaj usiąść sobie na górze tego autobusu, bo zobaczcie, on ma taki daszek. Więc co, ja jadę tam do drugiej lokalizacji, ale powiem Wam, że te The Needles nawet się nie spodziewałem, że tutaj jest naprawdę coś ciekawego i to w ogóle ma jakieś znaczenie. A jakie znaczenie The Needles ma, to chyba będziemy potrzebować naszej ekspertki Ani po raz drugi. Aniu, powiedz nam coś ciekawego na temat The Needles, albo The Needles na Isle of Wight. Tak, zobaczyliście teraz glitch. Zanim Ania powie Wam coś ciekawego na temat The Needles, to tak, oszczędzam moje stare stawy i jestem w autobusie. The Needles na Isle of Wight to jedna z najbardziej ikonicznych atrakcji przyrodniczych w Wielkiej Brytanii, skrywająca fascynujące tajemnice geologiczne, militarne, a nawet kosmiczne. Nazwa tej formacji trzech kredowych skał może dziś mylić, ponieważ żadna z nich nie przypomina igły. Pochodzi ona jednak od czwartej, niezwykle smukłej i ostrej skały nazywanej Żoną Lota, która mierzyła ponad 36 metrów wysokości i z wielkim hukiem zawaliła się do morza podczas potężnego sztormu w 1764 roku. Z perspektywy geologicznej te samotne ostańce stanowią jedynie skrawek dawnego, potężnego grzbietu wapiennego, który tysiące lat temu łączył dzisiejszą wyspę z wybrzeżem Dorset w kontynentalnej części Anglii, zanim potężne prądy morskie i erozja bezpowrotnie go rozerwały. Większość turystów podziwia to miejsce dla spektakularnych widoków, nie zdając sobie sprawy, że na szczycie sąsiedniego klifu High Down znajdował się kiedyś ściśle tajny ośrodek testowania rakiet z czasów zimnej wojny. W latach 1955-1971 brytyjscy inżynierowie przeprowadzali tam próby silników rakietowych Black Knight oraz Black Arrow, a instalacje ukryto w naturalnym wgłębieniu terenu. To właśnie w tym miejscu dopracowano technologię,
która w 1971 roku pozwoliła wynieść na orbitę satelitę Prospero, do dziś jedynego brytyjskiego satelitę wystrzelonego za pomocą w pełni brytyjskiej rakiety nośnej. Tuż obok dawnego poligonu kosmicznego wznoszą się dwie XIX-wieczne fortece obronne, The Needles Old Battery i New Battery. Zbudowano je na polecenie premiera Lorda Palmerstona do ochrony przed rzekomą inwazją floty francuskiej. A ponieważ zagrożenie nigdy się nie urzeczywistniło, obiekty te zyskały w historii prześmiewcze miano szaleństw Palmerstona, choć ostatecznie odegrały ważną rolę obronną podczas obu wojen światowych. Zwieńczeniem całej formacji jest charakterystyczna biało-czerwona latarnia morska, postawiona na skraju ostatniej skały w 1859 roku. Przez ponad 130 lat jej załoga musiała stawiać czoła niszczycielskim sztormom w całkowitej izolacji, dopóki w 1994 roku obiekt nie został w pełni zautomatyzowany i przejęty przez zdalnie sterowane systemy komputerowe minionego stulecia. Witajcie w drugiej lokalizacji studia, w której damy werdykt. I miał być apel, ale plany się zmieniły. A o co chodzi z tą zmianą planów? Po prostu bardzo miły kierowca autobusu dał mi taki lekki tip, żeby tutaj się dostać. Bo właśnie wspomniałem na samym początku, że jest taki lekki, smutny wątek mojej wycieczki tutaj w The Needles, że to tutaj, ten wyciąg, który teraz sobie widzicie, on dzisiaj niestety nie działa. I chciałem, żeby to fajnie po prostu wyszło, że siedzę sobie na tym wyciągu z kamerą i podsumowuję Delicious Bakery. Idealny moment na werdykt. Delicious Bakery Sundown. Wasz lokal, Justyno i Piotrze, uważam za lokal, piekarnię, kawiarnię, nie wiem, po prostu lokal, który to są fawary dla świeżaków, za lokal, piekarnię, kawiarnię, która smaczy. Mega super atmosfera, pieczywo, te bułeczki przepyszne, pieczywo ogólnie musi być świetne, skoro tam ludzie przyjeżdżają, biorą naprawdę parę chlebów naraz, regularni, ciasta wymiatają, nie mogę się doczekać jutrzejszego brownie, na pewno będzie lepsze estero te brownie niż to malinowe, ceny kosmiczne, werdykt nie mógł być inny, a jeżeli chodzi o apel, to powiem Wam, ten apel, tak, lekka zmiana planów z trzeciej lokalizacji studia. Obiecuję, że to jest ostatni glitch, jaki zobaczycie w tym epizodzie, bo zapomniałem o czymś wspomnieć. W ogóle powiem Wam, że nie samym polskim jedzeniem żyje człowiek. Ja uwielbiam fish and chipsa i dzięki Tobie, Estero, jestem w miejscowości o nazwie Ryde i tutaj wyskoczy zdjęcie fish and chipsa, obowiązkowo z Mushy Peas, które zaraz sobie zjem. Dobra, a o co chodzi? Będąc tam w tej pierwszej lokalizacji, w tym malutkim kąciku, tam naprawdę dużo ludzi przychodziło. No i widzieli, że mam ten statyw i wiecie, zagadali, porozmawialiśmy sobie i fajnie było, że po pierwsze dwóch Polaków spotkałem, po drugie dziewczynę z Chin studiuje tutaj, porozmawialiśmy sobie fajnie i po trzecie fajne dwie panie poznałem, one bodajże są z Francji. I rozmawialiśmy sobie i każdy z nich nie spodziewał się, że po prostu natrafi na gościa w The Needles w Isle of Wight, który będzie gadał o polskim jedzeniu, nie? Jakbym wiedział, że te wszystkie tamte igiełki, te klify i ta plaża i w ogóle ta woda niesamowita będzie tak to wyglądało, to prawdopodobnie to studio całe bym tutaj podsumował. Często też powtarzam, że ten content nie jest jakiś contentem turystycznym, po prostu pokazuje lokale serwujące polskie albo z polskim twistem jedzenie, ale będąc w takich miejscach, ja dla siebie chciałem to zobaczyć, a przy okazji się z Wami tym podzielić. Dlatego wybór należy do Was, czy będziecie chcieli pójść sobie tam, może autobus weźmiecie, albo po prostu sobie przyjdziecie tutaj. Mamy omówione wszystko, dla mnie mega przygoda, mam nadzieję, że ten odcinek jest dla Was też ciekawy. Dajcie znać, czy byliście w Sundown, czy byliście na Isle of Wight, czy może jesteście takimi szczęściarzami, że odwiedzacie regularnie lokal Justyny i Piotrka. Apel na dzisiaj tradycyjny, nie przypracowujcie się, odwiedzajcie takie miejsca, podróżujcie, zabierajcie swoich ukochanych dzieci,
podróżujcie w tak niesamowite miejsca, bo UK, pamiętajcie, UK to nie tylko kołchozy, Lidle i Carbudy, tylko to są piękne miejsca. Widzimy się za tydzień. Ja jeszcze taki szybki spoiler, chociaż mówiłem to już parokrotnie, ja jeszcze stąd się nie wybieram. Czeka mnie dzisiaj mega fajny dzień, czeka mnie jutro mega fajny dzień i widzimy się w następną niedzielę o godzinie 17 UK czasu. Hej!